Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Yolanda Oktavia, mahasiswa S1 Gizi Konversi, akan memberikan informasi tentang etika batuk. Saat batuk, seharusnya tidak ditutup hanya dengan kepalan tangan atau tanpa penutup apapun. Saat batuk, tutup mulut dengan menggunakan lengan dalam baju atau menggunakan tisu dan kemudian buang tisu di tempat sampah. Selalu menggunakan masker saat batuk dan bersin, buang dan ganti masker secara berkala. Segera cuci tangan dengan sabun dan air mengalir setelah batuk dan bersin, atau bisa menggunakan hand sanitizer. Demikian informasi mengenai etika batuk, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.